nudný deň na ich školskej lavici. Chlieb s banánom od nudy hrali slovný futbal na písmeno B. Bozuľa, banán, bandúrky, banán, brinza, banán. Joj, brat, však ty furt len o sebe útoríš, ja už s tebu nehrám. Chlebík, ticho buď, slúchaj, tak to ide. Slúchaj, brat, Uprazovačka ide. a rovno k tebe, brat. Chlebík, bratom pomôcť, chytila me a dáte me nieše. Joj, bratom, dáte me nieše, joj, však to Banánku môj, tak co ja bez tebe teraz budem tu robiť, brat? Ja neznám, bratom, táto koniec se mnou do čista, chlebík, bratom. Aspoň mi zaspívaj spívanku, keď me od tebe odobrali. Banánku, zašpívam si tuto.